Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz musulman qardaşlarım, cumañız hayırlı mübarek olsun. Cumañız hayırlı mübarek olsun. Siznen cuma namazına qadar, inşallah, diniy bir mevzuda subetleşecekmiz. Allahu Tealâğa çoqtan-çoq şükürler olsun. Bizlerni bu künge, bu künlerge yetkizdi. Bu mübarek mekânlarda, 500 yıllıq camilerde, atalarımızdan qalğan ibadet yerlerinde bizlerni topladı. Allahu Tealânı kene de bu mübarek yerlerde zikir etmege bizlerge qısmet eyledi. Ve Allahu Tealânı zikir etecek bizlerge yürek ve til bahşış eyledi. Kerçekten, bunlar şükür etmege lâyıq olğan nimetlerdir. Bu din musulmanlarnıñ ğayretlerinen, musulmanlarnıñ omuzları üstünde bütün dünyağa yayıldı ve bu vaqıtke qadar yaşanıp keldi. Nice-nice qardaşlarımız, büyüklerimiz bu dinniñ yaşanması içün bozulmadan kelecek nesillerge yetkizmek içün ğayret etti, çalıştı. Bazıları mürekkep masraf etti, bazıları qanlarını bu yolda berdi, canlarını bu yolda berdi. Ve bizim atalarımız da bu dinniñ em yaşanması, em de etrafqa yayılması içün çoq hızmetler yapqandırlar. Rusiyeniñ başqa bölgelerinde, kuzey taraf, sever tarafında er ne qadar musulmanlar bar ise, elbette ki, bizim atalarımıznıñ atın üstüne minip, Qurannı eline alıp, Bismillâ dep, Anda barıp dinniñ yayılması sebebiyle olar da İslamnen tanışqandırlar. Onıñ içün biz, elbette ki, kene de bu davamıznı omuzlaymız. Bu vaqıtke qadar taşıdıq, taşımağa da devam etecekmiz ve em sahabe efendilerimizge, em de bizim şanlı atalarımızğa lâyıq evlâtlar olmağa areket etecekmiz. Allahu Teala bizlerni utandırmasın, em insanlar ögünde, em de ahirette Onıñ ögüne çıqqanımızda, şu mahşer meydanında ve elbette ki, Özüniñ ögünde bizim yüzümizni qızartmasın, inşallahu Teala. Amma bu dinge hızmet etkende er şeyniñ bir usul, tertip, nizamı olğanı dayın, şu dinni darqatmaq, dinni añlatmaq, dinge davet etmek meselesinde de, elbette ki, belli bir usul bardır, belli bir metod bardır, belli bir yol bardır. Ve bunıñnen alâqalı Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayetler endirgendir. Meselâ, şu ayetlerden bazılarını men sizge oqup berecem, inşallah. Allahu Teala Quran-ı Kerimde şu şekilde buyura. Maide suresi, bağışlarsıñız, Nahl suresi 125-nci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ilâ sebîli rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ehsenu. İnne rabbeke huvel a'lemu huve a'lemu bimen zalle an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Ey iman etkenler, ud'u ilâ sebili rabbike. Esasında mında Peyğamber Efendimizge bir emir bar. Ud'u ilâ sebili rabbike. Amma, elbette ki, Allahu Teala özüniñ yoluna nasıl davet etmek kerek olğanını özüniñ soñ elçisine ögretkende, onı bizge de ögretken ola. Çünki Peyğamber Efendimizden soñ dinni añlatuv vazifesi onıñ ümmetine qala, elbette ki. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz Bunı nasıl yapqan olsa, biz de öyle yapmaq kerekmiz. Allahu Teala Peyğamberimizge nasıl yap degen olsa, bizge de yap degen ola. Allahu Teala buyura ki, Allahnıñ yoluna davet etkende, bil hikmeti, ikmet ile davet et. İkmet ne demek? İkmetni rusça tercüme etecek olsaq, mudrost demektir. Yani ikmetli söz aytıp, ikmetli areketler ile, ikmetli areketler yapıp Allahu Tealânıñ yoluna davet et. Ondan soñra, vel mev'izatil hasene, ve güzel bir nasiat ile, güzel bir söz ile. Mev'ize, nasiat demektir. Hasene, güzel nasiat demektir. Vecadilhum, ve mucadele et. Mucadele et degeni, küreş ya da özüniñ işini yapmaq içün alıp barılacaq nasıl bir areket yapacaq olsañ, olarnı yap, billeti hiye ehsan, eñ güzel şekilde. Peyğamber Efendimiz, elbette ki, müşrik olğan, yani Allahu Taalâğa, Allahu Taalânen birlikte, onıñ yanında putlarğa tapınğan bir cemiyetke eñ başta, eñ başlıqta bu dinni añlatmaq ile vazifeli edi. Bütün insanlarğa peyğamber olaraq yollanıldı, elbette ki, Peyğamber Efendimiz, başqa peyğamberlerge nazaran, başqa peyğamberlerden farqlı olaraq, tek öz milletine degil, bütün milletlerge peyğamber olaraq yollanıldı. Ebet, amma kelgende başta bir kimnen qarşı-qarşığa qaldı, dinni kimge añlatmaq kerek oldı? Beraber yaşağan insanlarğa, Mekke halqına yani. Mekke halqı da, siz bilesiñiz özüñiz, Çoqusı, ekseriyeti, 90%, 95-i putlarğa tapınğan bir halq edi. Onıñ içün Allahu Teala buyura ki, eger sen mucadele etecek olsañ, elbette ki, olar seniñ davetiñi bir kereden qabul etmeycekler, saña qarşı laf aytacaqlar, sennen prepiratsiya etecekler, farqlı argumentler ketirecekler, atta belkim seni elnen, qolnen de toqtatmağa tırışacaqlar. Atta biz tarihten bilemiz ki, Peyğamber Efendimizni öldürmege bile areket ettiler. Doğrumı? Hazreti Ali Efendimizni öz yatağında qaldırıp, Peyğamber Efendimiz turıp Hazreti Ebu Bekirnen icret ettiler. Tarihnı hatırlañız. Amma Allahu Teala buyura ki, sen bu dinge davet etkende, böyle müşrik bir toplum içinde olğanıña baqmadan bile, olarnen, demek ki, küreşkende, ehsen, eñ güzel şekilde bunı yap. Ve Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allahu Tealânıñ bu tavsiyesine, hatta bu emrine uyıp, dinimizni bu şekilde añlatqandır. Ve biz köremiz, bilemiz, Mekke devrinde on üç yıllıq davet boyunca Peyğamber Efendimiz kimsege aqaret etmegendir, kimsege ağır söz aytmağandır. Kimsege elinen urmağandır. Güzel-güzel nasiat etkendir. Atta, meselâ, oña birinci qarşı çıqqanlardan birisi onıñ emcesi Ebu Leheb ve onıñ apayı. Tebbet suresinde onıñ ikâyesi keçe. O vaqıt insanlar Yılda bir qaç kere böyle panayır degen böyle büyük bir bazarlarğa toplanır ediler. Daa doğrusı bazarlar toplanır edi, yarmarkalar. Ve o yarmarkalarda çoq insanlar iştirak eter edi. Satacaq şeyi bardır, alacaq şeyi bardır. Ve yılda eki-üç kere böyle yarmarkalar toplanır edi Mekke şeeriniñ çetinde. Ve Arabistannıñ er bir köşesinden insanlar anda kelir ediler. Bazıları mal satar edi, bazıları bir folklor kösterisi yapar edi, şiir aytır edi, oyun oynar edi ve ilâhre, ve ilâhre. Yarmarka işte. Peyğamber Efendimiz de bundan faydalanıp, insanlarğa İslam dinini añlatmaq içün o yarmarkağa barır edi. İslam dinini añlatmaq ne demek? Meselâ, Qul-uvalla suresini oqur edi. Ey, insanlar, Allahu Tealâ birdir. Bir olğan Allahu Tealâğa iman etiñiz, putlarğa iman etmeñiz. Men Allah'ın elçisim. Quran-ı Kerimni sizge oquyım. Allahu Tealâ Quran-ı Kerimde Allah'tan qorquñız dep ayta. Ahiretke azırlanıñız dep ayta ve ilâhre kibi böyle ayetler oqup nasiatlarda bulunır edi. Emcesi Ebu Leheb de onıñ artından cürip Peyğamber Efendimiz insanlarnen laf etken soñ şu insanlarnıñ yanına barıp, O menim torunımdır, plemânigimdir, o menim torunımdır, o bir parça aqıldan tayğandır, diñlemeñiz onı. O özüne peyğamberlik berildi dep belley, amma onı cinler çarptı. Onı öz qavmi bile diñlemey, dep böyle boten atıp, insanlarnı Peyğamberimizden ve onıñ sözlerinden suvutmağa areket ete edi. Tamam mı? Siz iç bir hadiste oqudıñızmı Peyğamberimizniñ barıp emcesine aqaret etkenini, yaki qıçırğanını, yaki döggenini? Yoq. Men iç bir hadiste öyle bir rivayetke rast kelmedim, doğrusını aytsam. Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, demek ki, mucadele eter edi, yani küreş alıp barır edi, onı toqtatmaq istegen, yani Allahu Taalânıñ dininiñ yayılmasına qarşı çıqqan ve oña qarşı areket etken insanlarğa qarşı. Amma er daim bunı aqılnen, ferasetnen, ikmetnen ve Allahu Teala emir etkeni dayın eñ güzel şekilde alıp barır edi. Ve Allahu Teala elbette ki, oña neticesini berdi. Çünki Allahu Teala buyura ki, mına şu ayetniñ devamında, İnne rabbeke huvel a'lemu, Allahu Teala eñ yahşı bilir. Neni bilir? Bimen dalle an sebilihi. Öz yolundan çetke çıqqan kişini Allahu Teala daa yahşı bilir. Ve huve a'lemu bil muhtedin, ve doğru yolda olğanlarnı, yaki doğru yolğa turğanlarnı da Allahu Teala eñ yahşı bilir. Onıñ içün sen bu sebepten qavğa etmeñ vazifeñ degil, qavğa etme. Seniñ işiñ yetkizmek, aytmaq, añlatmaq, insanlarnı musulman yapmaq degil. Çünki musulman missioner degildir. Siz insannıñ yüregini açıp içine iman qoyalmazsıñız. O, yürekler yani, Allahu Taalânıñ elindedir. Allahu Teala kimge istese, iman bahşış buyura. Kimge istemese, bahşış buyurmay. Onıñ içün biz özümizniñ vazifemizni yapacaqmız, Allahu Tealanıñ işine qarışmaycaqmız. Ve aşırılıqqa, sıñırnı keçüvge de ıntılmaycaqmız. Yani yetkizmek, añlatmaq, bu musulmanlarnıñ vazifesi. Bu bir taraftan. Ekinci taraftan, er bir işniñ bir mütehassısı bar ve dünyeviy bütün işlerde öyle olğanı dayın, diniy işlerde de öyledir. Diniy işlerde de öyledir. Meselâ, bir imam bolacaq bir insannı kim keçe, Quran-ı Kerimni kim daa yahşı oqusa, Hadis-i şeriflerde de bu böyledir. Ya da namaznı bozğan ve bozmağan şeylerni kim daa yahşı bilse, fıkıhnı yani kim daa yahşı bilse, o keçe. Ne içün? Çünki o, cemaatnıñ ögünde insanlarğa namaz qıldırta. Demek ki, eñ yahşı bilgen, bu işni eñ yahşı becergen ve ilâhre, mında bile eñ yahşısı saylana ya da saylanmağa tevsiye etile. Başqa işlerde de öyle. Siz özüñizge bir şey yapqanıñızda ya da yaptırtacaq olğanda, sımarış etesiz, meselâ, bir ştan tikmege, kostüm tikmege, ev qurmağa yaki bir doktorğa barğanıñızda ne yapasız? Eñ yahşısını saylamaysıñızmı? Eñ yahşısını saylaysız. Eñ yahşı spetsialist kim ise, onı araştırasız, özüñizniñ işiñizni oña emanet etesiz. Bir tişiñizni yaptırtmaq içün bile eñ yahşı stomatolog kimdir, onı qıdırıp tapasız, oña barasız. Bir tişiñizni bile oña emanet etesiz. Ögüñizge çıqqan ve men dohturım degenge barmaysız, soraştırasız, eş, dosttan, bu yahşı dohturmı? E, yahşı, men, men bardım, yahşı yaptı, mına, beş yıldan berli plombası tura, a, yahşı, aysa men de barayım, deysiz, öyle, bütün işiñizde. Maşnañız bozulsa ne ola, o yahşı ustamı? E, yahşı usta, dostuñız Bir, eki, üç dostuñız sizge ayta, yahşı usta, aqçısını da yahşı ala, çoq almay, aldatmay ve ilâhre, siz oña barasız. Aysa din işlerinde de öyle. Yani usulını bilgen insanlar bu işni yapmaq kerek. Ve din meselesinde de işini bilgen kişilerge bu işni bıraqmaq kerek. Eger dünyeviy işlerde biz işni mütehassıslarğa, eñ yahşı bilgen insanlarğa işana isek, aysa din meselesinde de öyle olmaq kerek degilmi? Ebet. Öyle olmağanı vaqıt ne ola? Öyle olmağanı vaqıt işler bozula. İsterse din işleri olsun, isterse dünya işleri olsun. Dünya işlerinde işin ustası olmağan bir kişi başlasa o işni yapmağa ne ola? O iş bozula. Maşnanı yapsa, beş kilometr keçesiñ kene toqtap qala, yapamay o çünki, bilmiy. Ev quracaq olsa, eviñ çatlaq bere. Damın yahşı bir usta yapmasa, su keçire. Yahşı bir usta olmadan, işini yahşı bilmeden bir saña kostüm tikse, o saña uymay. Sen kiyesiñ, amma özüñ qolaysız is etesiñ. Bir işni bilmegen bir doktorğa barsañ, seni davalap olamay. E, din işlerinde de öyle. Yahşı usulnı bilmegen kişi din añlatmağa başlasa, dinge celp etmek yerine dinden uzaqlaştıra. Peyğamberni sevdirmek yerine peyğamberden nefret ettirte. İslam dinini güzel temsil etmek yerine yaramay taraftan körsete. Ondan soñ İslam dini aqqında ister musulman olıp, amma dinni yahşı bilmegen kişiler ve yahut musulman olmağan kişiler din aqqında yañlış bilgilerge saip ola. Onı yañlış tanıy, yañlış bile, stereotipler peyda ola ve insan o, maña öyle din kerekmey dep uzaqlaşa ya da yanaşmay, ıntılmay, çünki yañlış taqdim etildi. Birsige ürmetsizlik yapıldı, birsige qaba laf, yani sert laf aytıldı. Bir de birisi men çoq bilem, men er şeyni eñ yahşı bilep, dep, birisine, sen cailsiñ, bir hıyar bilgeniñ yoq, dedi, bağışlarsız. Birisine müşrik dep ayttı. Birisine sen bid'atçısıñ, dedi. Öyle davet olmaz. Allahu Teala ne dey? Nahl suresi 125-nci ayette, Bil mev'izatil hasene, güzel bir söznen. Sen ne yaptıñ? Sen şeytanğa uydıñ. Eki dane ayet, eki dane hadis oqudıñ, men endi alim boldım, müçtehid boldım, dediñ, bardıñ, özüñ elli-altmış yaşındaki anaña, bitaña, babaña sen cailsiñ, dediñ. Ne içün? Sen namaz qılmağa ögrengeniñ içün, sen bir Ettahiyatnen Fatihanı ezberlediñ, yahşı babañ bilmey, kommunizm devrinden çıqtı, oña cail dediñ, suvuttıñ, bıraqtıñ dinden. Öyle olmadı. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ana-babağa ürmet kerek degende, ne, dindar din ya da dindar olmağan dep ayıramı? Yoq, ayırmay. Hatta musulman olmasa, olmasa bile kene ürmet eteceksiñ, dey. Yani, mına mında musulmanlar, yani biz er vaqıt bir işni yapqanımızda bu kibi hususlarğa er vaqıt diqqat etmek kerekmiz. Şeytan bizlerni er daim yoldan urmağa azır, onı biliñiz. Şeytannıñ eñ büyük hususiyeti bilesiñizmi ne? Yañlışnı doğru dep körsetmek, doğrunı yañlış dep körsetmek. Ana o bu şeyde ustadır. Tamam mı? Ondan daa böyle bu işni mükemmel yapqan kimse yoq. Tamam mı? Ve şeytanlar tek cinlerden degil, şeytanlar insanlardan da bola, onı da unutmañız. İnsan sıfatında şeytanlar da bola, böyle saqallı, Bismillâ dep, Elhamdülillâ dep, öyle soylar da ola. Tamam mı? Şeytan er qılıfqa, er qılıqqa kire. Tamam mı? O tecrübelidir. Quran-ı Kerimde bu aytıla. Ayder oca, qaydan aldıñ deseñiz eger. Allahu Teala dey ki, Zuyyine lehumul a'malekum, Şeytan aqqında aytqanda, şeytan insanlarğa, Zuyyine lehum a'malehum, olarğa işlerini güzel körsetti, ziynet tayın, yahşı körsetti, dülber körsetti, dey, baq. İnsan bir şey yapa, amma şeyt, yaramay şey yapa. Dinge uymağan yaki başqa yaramay bir şey yapa, amma şeytan oña güzel körsete. İnsan belli ki, vay, men doğru yoldam, men po şariatu yapam bu işni, men dinge hızmet etem. Amma şeytan onı yaman dep körsete. Meselâ, ne ola bilir? İtaatsizlik ola bilir. İtaatsizlik ola bilir. Ya da, meselâ, bazı hususlarnı qabul etmeyüv dayın ola bilir. Meselâ, mezhep meselesinde. Açıqtan bir şey bereyim. Mezhepler qaydan çıqtı? Peyğamberimizniñ zamanında yoq edi. O bid'attır, novovvedeniyedir. Sahabeler episi müçtehid edi. E, İmam Azam Ebu Hanife insan, men de insanım kibi laflar. Bular qaydan çıqtı? Allahu Teala bizlerge Quranğa ve hadiske köre areket etmege emir etmedimi? Emir etti. Ana ise hadisler bar, biz de oña köre yaşaymız. Yani insan yahşı niyetnen yaqlaşa, özüne köre. O, hadislerni ömürge keçirecek ola, özüne köre. Yaramay degil. Amma şeytan bunı yañlış añlatqan. İslam alimlerinen özüñ teñleştirmek doğru degil. İslam alimlerini bir çetke çekip, men özüm doğrudan ayet-hadislerini añlap ömürge keçirecem degen añlayış doğru degil. Ana o yerde endi şeytan insannı aldattı. Mezheplerni inkâr ettirdi, müçtehitlerge ürmetsizlik yaptırttı. Meselâ, Peyğamber Efendimiz ne dey? Büyüklerimizge ürmet körsetmegen, küçüklerimizge merhamet etmegen ve alimlerimizniñ qıymetini bilmegen bizler degildir, bizden degildir. Alimler peyğamberlerniñ varisleridir, naslednikleridir. Peyğamberler mal qaldırmaz, maşna, ev, aqça qaldırmaz. Peyğamberler ne qaldırır? Bilgi qaldırır. Ana, bitti da. Bilgi qaldırır. Demek ki, Qurannı, Sünnetni manasını bizge yetkizecek kim? Bizim alimlerimiz, ehl-ü sünnet alimlerimiz. Olar da insan, men de insanım. Yoq, qardaşım, olar insan s bolşoy bukvı. Öyle olmay. Fatihanı oquğanda üç tane yañlışlıq yapqan kişi özüni Ebu Hanifenen teñleştiremez. O terbiyesizliktir. Tamam? Onıñ içün bu kibi tüşünceler, bu kibi añlayışlar, bu yahşı dayın körünse, güzel bir qılıf içinde taqdim etilse bile, içi yañlış mananen tolğu olan hususlardır ve musulmannı doğru yoldan ura. O vaqıt insan öz başına Özü añlağanı dayın, dinni kütmege başlay, amma usta olmağan bir kişi nasıl işni boza ise, bir şey añlamağan kişi öz başına din añlap kütmeye başlağan soñ, onda özüñ dinni yañlış ola, kütken yolu yañlış ola. Başqalarına da bunı men eñ doğrusını bilem dep nastaivать etse, başqa insanları da yolğa, yoldan urğan ola. Onıñ içün, kene qaytam, er şeyniñ mütehassısı bardır, er şeyniñ bir ustası bardır. Onıñ içün bir doğrusını, güzelini, faydalısını ögrenmege isteseñiz, din hususında da bilgili kişige, kompetentnıy kişige muracaat eteceksiñiz. Özüñiz bu din hususında, elbette ki, bir şeyler añlatqanıñızda, onıñ usulını ögrenip, ondan soñ añlatacaqsıñız. Añlatmayıñ, añlatmañız demeyim, doğru yapıñız deyim. Tamam mı? Öyle yapıñız ki, Allahu Teala ahirette soñ ne içün Ahmet qulumnı dinden suvuttıñ dep aytmasın. Tamam mı? Çünki er şeyniñ bir mesüliyeti bardır. Sayğılı cemaat, demek ki, biz dedik, bütün saalarda olğanı dayın, din hususında dinimizni añlatmaq bizim vazifemizdir. Bunı yapar eken, başta bir tatlı söz, ekincisi, ikmet. İkmet degeni, usulını bilip areket etmek. Üçünci bir husus bar, onı da hutbede devam etermiz, inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.